o frwdfrydedd a chreadigrwydd. Bydd y prosiect teidi yn gyfle i artistiaid ac athrawon i ddysgu gan ei gilydd. Ac i weld sut mae plant ysgol yn gallu gweithio gyda beirdd, cerddorwyr ac artistiaid proffesiynol. Ac archwilio i syniadau athronyddol, ein byd a dyfodol i greu hyn. Sioe Benny Gamp wedi ei pherfformio mewn canolfan diwylliannol arallfydol yma yng Nghaerdydd. Dyma sut dechreuodd y prosiect teidi. Ar ddiwrnod hyfforddi arbennig gyda artistiaid, beirdd, cerddorion ac athronwyr. Roedden nhw am ddarganfod ffyrdd y gallen nhw ysbrydoli ni a ddefnyddio creadigedd i helpu ni fynegu ein hunan a dysgu ar draws y cwricwlwm. Ac felly y dechreuodd. Dyma gychwyn sgwrsio anhathrawon am y byd a sawn a'r amgylchedd a chariad a syniadau mawr gwefreiddiol felly. Pan ddaeth y beirdd teidi weithio'n gyda'n hathrawon, roedd gennym ddigon iddi ysgrifennu amdano. Oedd e'n da iawn i cael i fel gweithio hefo bardd go iawn ac wedyn hefo'r syniadau ni a syniadau nhw, oedd e'n fel wneud rhywbeth hefo'i gilydd, fel syniad ni ond hefo peth nhw. Hoff ran i o'r diwrnod oedd rhoi fel rannau at ei gilydd i creu'r git gan a rhai o'r penillion yn barod. Y peth sydd yn rili diddorol a sydd wedi cadw'r plant on board, ond they're in charge a maen nhw'n gwybod bod mae yna perfformiad mawr sydd yn mynd i bod ar y diwedd, so maen nhw'n gwybod mae yna proses, so maen nhw'n excited am beth sy'n dod nesaf mas o ein dychymeg nhw a mas o ein syniadau nhw. Dwi'n meddwl hefyd i ni fel athrawon mewn hyfforddiant gwych i ni, achos da ni'n pigo syniadau i fyny gen nhw fel arbenigwyr a da ni wedyn yn gallu defnyddio beth da ni wedi ddysgu ganddyn nhw yn y prosiectau ni wedyn yn y dosbarthiadau yn y dyfodol wedyn. Felly mae o'n, da ni'n dysgu hefyd, nid yn unig y plant, ond da ni hefyd fel athrawon yn dysgu'n sicr. Daeth y cerddi asgrifennol yn ysbrydoliaeth sioe teidi. Yn nhw fyddai geiriau ein caneuon. Ar bydoedd anhygoel creom ni, fydd yn ysbrydoli'r set. Ac wrth gwrs, ni fydd yn creu hyn i gyd, gyda bach o help llaw gan ein ffrindiau. Rydw i'n Dafydd a rydyn ni'n reportio y Tidy Project. Rydyn ni'n gwneud haul. Mae'n prydferth iawn ac yn heilog. O'n i wedi mwynhau creu'r ser a'r backdrop a'r anifeiliaid a'r pethau. Dwi'n credu mae lot o hwyr a mae lot o pobl yn cael hwyl hefyd yn y dosbarth hwn. Ond i fi'n bersonol, mae yna rai blant o'n i'm yn sylweddoli fod nhw mor greadigol a fod rhywbeth o'r fath yma yn tynnu rhywbeth creadigol allan ohonyn nhw. Mae'n braf i rhain i gael y fath beth, achos efallai bydden nhw ddim wedi profi unrhyw beth tebyg yn y gorffennol. Lle maen nhw'n gallu cael bod yn rhan o rhywbeth sydd yn mynd i fod, fi'n credu, yn eitha mawr. Fi wedi bod yn gwneud prosiect creadigol, fi'n lwcus iawn, am falle 20 blynyddoedd. A fi'n go iawn yn gallu gweud bod athrawon yn gallu cael ei ysbrydoli trwy'r gweithio gyda rhywun wahanol, trwy'r pwnc wahanol. Pwnc falle nhw ddim yn teimlo hyderus iawn mewn, ond trwy'r weld y plant ymateb yn y sefyllfa creadigol, maen nhw'n weld, falle fi'n gallu defnyddio, falle na i defnyddio cerddoriaeth mewn ffordd o'n i ddim yn meddwl y blaen. Mae prosiect teidi wedi dod â hyder a sgiliau newydd i'r blant, yn ogystal â'r athrawon. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae yna lot o pethau ardderchog fan hyn, a mae pawb yn mynd i gwneud job ardderchog. Ie. Yr hyn sy'n gwneud prosiect teidi yn dra arbennig.
yw ein bod wedi cael y cyfle i lwyfannu ein sioe yn ein prif ddinas yn Neuadd Ddewi Sant, lle buom yn gweithio gyda actorion o Theatr Sherman, cerddorion o Opera Genedlaethol Gymru, a chanwyr o Music Theatre Wales. Dwi'n meddwl bod yn werth da i wneud rhywbeth fel hyn, achos mae'r plant yn dysgu bod angen adeiladu ar rhywbeth, mireinio rhywbeth, gweithio rhywbeth i gyrraedd pinnacle fel heddiw yn y perfformiad. All it will take will be people like you. Roedd y sioe yn rili hwyl, oherwydd o'n i'n gallu gweld mas yn rili fel yn glir a oedd lot o bobl yna a oedd e'n hwyl. Wel, roedd yn brofiad gwych a nes i really enjoyo fe. Oedd e'n neis gweld plant eraill yn cymryd rhan hefyd. Ond nid ei diwedd hi mo prosiect Heidi. Dim ond y dechrau! Bydd ysgolion yng Nghymru yn mynd yn greadigol, ac mae yna rwydwaith o artistiaid, cyrff yn y celfyddydau, athrawon ac ysgolion yn gefn iddynt. Ie, gyda cynlluniau Donaldson ar y gwyll ac yn cael ei darparu allan i ysgolion yng Nghymru, mynd i fod yn rhan ganolog i'r ysgol. A mae bod yn rhan o'r brosiect fel hyn felly yn mynd i fod yn help ac yn gymorth nid yn unig i'r plant, ond falle i'r athrawon, falle sydd ddim cweit mor creadigol â hynny. Dyma'r union ffordd mae'r adroddiad Donaldson eisiau ni addysgu hyn ymlaen. Yn dod ar holl gelfyddydau mynygiannol efo'i gilydd ac yn creu gyda'r plant i ddatblygu eu llythrennedd nhw, i roi profiadau iddyn nhw megis y celf, yr canu, yr llythrennedd, y perfformio, bob peth ynghyd at ei gilydd. A mae hwn yn gyfle gwych i fachu ar arbenigedd pobl sydd yn y gwahanol meysydd hynny i ddod ynghyd i'n helpu ni a rhoi prosiect cyfan efo'i gilydd a bod gennym ni gyfanwaith ar y diwedd a'r system wedi dreialu a ni wedi'n hyfforddi a'r plant wedi mwynhau a di elwa honno. Felly, os oes arnoch chi eisiau dod i wybod sut y gallwch chi droi eich ysgol yn ganu fel greadigedd a gweithio a dysgu gyda artistiaid go iawn, cysylltwch â Adau Clymu a chychwyn ar eich taith.